Asifiwe Yesu. Kama navyosema awali, ama kila siku, ni furaha yangu kila wakati kuwa naweza kuleta neno kwa watu wa Mungu ambao ni watiifu na wamengoja kusikia neno la Bwana. Watu ambao wamejiandaa mioyoni na wametaka kusikia neno la Bwana kwa ajili yao siku ya leo. Praise the Lord. Na kwa hivyo, maana Mungu hajakusanyisha watu wake bure, ningependa tusemezane kwa pamoja kitabu cha Nyakati wa Pili, kifungu ni cha 8, kuanzia mstari wa 1 hadi mstari wa 8. Kama ni mapenzi ya Bwana, kifungu cha 8, kuanzia mstari wa 1 hadi kule mstari wa 8. Na maandiko ya Mungu Kikamba yasya ta ũũ: Na kweethĩwa ĩtina wa myaka 20 yathela, ĩla Solomoni waakaa nyũmba ya Yeova na nyũmba yake mwene, atĩ ndũa ĩla Ulamu wanengie Solomoni, Solomoni aitũngĩĩa na ekalya ana ma Isilaeli kw'o. Praise the Lord. Verse 3, na Solomoni athi Amathi-sova na amakĩlya vinya, na aaka ndũa ya Tatimoli weũnĩ, na ndũa syonthe sya kwia mĩio ila wakie Amathi, o na aaka Mbethi-oloni ĩla yĩ ĩũlũ wa Mbethi-oloni ĩla yĩ ĩtheo, ndũa mbiĩĩe syĩ na maũvai na mbingĩlo na ivingi, na Mbalaathi na ndũa syonthe sya kwia mĩio ila Solomoni waĩ nasyo, na ndũa syonthe kwondũ wa makasya make ma kaũ, na ndũa sya andũ make ala matũlaa mbalasi, na syonthe ila Solomoni wendie kwaka kwondũ wa kwĩtanĩthasya kwake Yelusaleme, na Levanoni, na nthĩ yonthe ya ũsumbĩko wake. Na ũndũ wa andũ onthe ala matialile ma Aititi, na Aamoli, na Avelisi, na Aivi, na Ayevusi, na ala mataĩ ma Isilaeli, ma syana syoo ila syatialile ĩtina woo nthĩ ĩsu, ila ana ma Isilaeli mataaimina, imwe sya isu Solomoni amakwatĩthisye wĩa wa ũkombo kũvika ũmũnthĩ. Ĩndĩ ma ana ma Isilaeli Solomoni ndaamatw'ĩkĩthya athũkũmi kwondũ wa wĩa wake. Ĩndĩ asu maĩ andũ ma kaũ, na anene ma makavuteni make, na anene ma makasya make ma kaũ, na ma andũ make ala matũlaa mbalasi. Na asu maĩ anene mbee na ma kwa mũsumbĩ, o 250 ala masumbĩkaa andũ. Na Bwana ni alibariki neno lake. Praise the Lord. Tumetambua verse 1 kuwa ujenzi wa nyumba ya Bwana, ambayo tuliongelea verse 7 hata mpaka tukaiweka wakfu. Na ujenzi wa nyumba yake mwenyewe ilichukua 20 years. Praise the Lord. Ni kusema that was the only focus of Solomon. 20 years kwaka nyũmba yake nzeo, 20 years kwaka nyũmba ya Yeova nzeo. Na verse chapter 7, oosa ambatya ĩkalũ, ambatya ĩsandũkũ ya Yeova na amĩlikya ĩla ĩsandũkũnĩ, na nĩvo ĩndĩ andũ ma Isilaeli mamũthaithaa. Kĩlungu kĩĩ yu kĩneena ĩũlũ wa maũndũ onthe ala Solomoni weekie kwondũ wa andũ ma Isilaeli, akĩmamanthĩa kũmasũvĩa ngalĩ syonthe. Andũ ma Ngai, kwĩna mĩthemba ya security ĩla tũkwĩmanyĩsya ũmũnthĩ Solomoni weekie andũ ma Isilaeli. Ũndũ ũla mũnene wa mbee, verse 2 o na verse 3, twĩneena ĩũlũ wa Solomoni akĩmonea andũ ma Isilaeli motũo. Hata iwe Yeova amewatafutia makao watu wa Israeli wakae. Twĩwa atĩ ndũa ĩla mũsumbĩ wĩtawa Ulamu wamũnengie Solomoni alipotawazwa mũsumbĩ, the Bible says Solomoni atũngĩĩa ĩla ndũa na ekalya ana ma Isilaeli vo. Praise the Lord. O na Solomoni, verse 3, athi Amitosova na amĩkĩlya vinya. Nĩtũkwasya kana aimakĩlya vinya, waliokuwa wanakaa huko amalũngya, akawafurusha, nĩ kenda one andũ ma Isilaeli ũtũo. Hata iwe Yeova aliwatafutia makao. Na ũũ nĩw'o waĩle wĩa wa mbee mũnene wa mũsumbĩ, kũmanthĩa andũ make ũtũo. Ni yeye mwenyewe akaenda akawafurusha wale ambao walikuwa wanakaa katika vile vijiji, ili aonee watu wa Israeli makao. Ni yeye mwenyewe oosa atũngĩa, akarejesha nyumba, akarejesha sehemu, akarejesha cities kwa ajili ya watu wa Israeli ili wapate makao. Wakati wa Kenyatta alipotawazwa kuwa president, alitafuta makao kwa ajili ya watu wa Central Province, na aliwafanyia ukatili, maana Central Province ilikuwa imenyakuliwa na mzungu. Na alipofanywa president, yale maeneo yote yalikuwa yamenyakuliwa na yule mzungu, hakuwapeleka ama kuwarudisha watu wa kwake huko. Hapana, hiyo sehemu yote aliirithi mwenyewe. Lakini ili wasilalamike, akawabeba kwa malori na akawapeleka mpaka kule pwani. Simba hilo na ndũa isu syonthe itwĩe ala andũ Kenyatta wamanthie ũtũo. Kwa njia moja aliwatafutia makao. Praise the Lord. Jambo la pili alifanya huyu mtu wa Mungu ni kuwa akatafuta ndũa, akatafuta cities ziwe kama store. Verse 4, twĩwa na aaka ndũa ya Tatimoli weũnĩ, na ndũa syonthe sya kwia mĩio. The English Bible says store houses, store cities, ndũa sya kwakĩa mĩio. Twĩwa verse 5, o na aaka Mbethi-oloni ya ĩũlũ, Mbethi-oloni ya ĩtheo, ndũa mbiie mbiie, syĩ na maũvai na mbingĩlo na ivingi. Praise the Lord. Ni kama kusema, in case pakosekane chakula, thela lĩu ũkethĩwa wĩ mwingĩ vandũ va kũwananga, tũthi tũkotwae na tũwie ndũanĩ syĩva isu. Andũ make ma kaũ, ĩla wakwata armament, kana syĩndũ sya kaũ, ĩla wakwata shield mbingĩ, ngao, nĩ sya thooa, sya thaavu, sya ũvumba, nzeũvye nesa, nĩ kenda itw'ĩke syovo, amanthĩa store houses. Aia kũya savings, nĩ kana andũ ma Isilaeli ĩla mevithũkĩwa nĩ nzaa, lĩu wĩva? Lĩu wĩvo. Atewe Yeova. Kana ĩla mevithũkĩwa nĩ amaitha, mĩio ya kaũ yĩva? Yĩvo. O na ndũa isu syaseũvw'a wĩse kwĩthwa in a way syĩ mũvakanĩ wa Isilaeli, na syĩvo kũsyaĩĩsya amaitha matonya kwĩthwa mayĩka ata? Mayũka. Atewe Yeova. Ĩ, nũndũ mayaĩ na simũ, na nzĩa ĩla yooka yũka amaitha nĩmokĩte ta nguthu in person. Kwa hivyo wakionekana kwa umbali, itatambulikana kwa haraka. Na haraka na habari iwafikie na wajiandae kumenyana na maadui zao, kupambana na maadui zao. Jambo la pili ndio hilo, akawatafutia store houses. Na jambo la tatu, twĩwa na andũ, na ũndũ wa andũ onthe ala matialile katika kuma ila ndũa malũngilw'e, nĩ kana andũ ma Isilaeli mamesye ũtũo. Katĩ wa andũ ala onthe matialile ma Aititi, na Aamoli, na Avelisi, na Aivi, na Ayevusi, ala mataĩ ma Isilaeli, ma syana syoo ila syatialile ĩtina woo nthĩ ĩsu, ila ana ma Isilaeli mataaimina, imwe syasyo Solomoni aitw'ĩkĩthisye ngombo o na kũvika mũthenya ũsu ũvoo ũũ waandĩkiwe. Amatw'ĩkĩthya kyaũ? Ngombo. Kũte kĩndũ kĩseo. Atewe Yeova. Kote ũndũ mũseo. Mwĩ na andũ ma ũmũtĩa kĩw'ũ, asifiwe Yesu Kristo. Mwĩ na andũ ma ũsũvĩa makasya menyu, atewe Yeova. Na nĩ ngombo syenyu sya Isilaeli. Ngombo sya ndũa, ngombo sya mũsyĩ, ngombo sya viasala. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mavinda onthe andũ ma Isilaeli, they are living in comfort. Kũte wamamanthie maisha maseo. Atewe Yeova. Asifiwe Yesu Kristo. Are you aware? Ĩla andũ ma kũũ maendaa kũthũkũma mũingo, Saudi Arabia, Katari, na kũndũ kwingĩ, methũkũma nũndũ Aalavu maithũkũmaa. Mekalaa nthĩ na maistaarabĩka, na wĩa woo nĩ kũendaa kũthaitha. Nũndũ nthĩ syoo syĩ mauta, nthĩ syoo syĩ maũndũ angĩ me vata mũno, na mauta asu nĩmo motwaĩthya nthĩ mbee. Na therefore they have money to employ andũ motuta. Asifiwe Yesu. They have money to employ people from Africa. Andũ mau makua ngalĩnĩ. Andũ ma ngalĩ ĩsu mailĩsaa mbasi. Katari, kwĩlĩsawa mbasi, kũlĩsawa taxi. Mbasi nĩ sya andũ ala mendie ũtũa kw'o mathũkũme. Ndũkona Mwarabu, mũndũ mũka kana mũndũũme ailika ngalĩnĩ nĩ kenda ailika mbasinĩ ĩmũkue. Mbasi ikuaa onthe ala mokie oki. Amwe no Aislamu, angĩ no Akristo, lakini nĩmo matũlaa syĩva isu nĩ kenda mathi mawĩanĩ makathũkũme. Wĩa wa Mwarabu nĩ kweteela nĩ kenda mũtutange na mũseũvye. Wĩa wake nĩ kweteela mũnginyĩe nyeki, na kũu nĩ kũmũ kwĩ sua, ĩndĩ nyeki yĩva? Nyeki yĩvo. Na mwang'ithya na mweka maũndũ asu onthe mayũka suanĩ nĩ kenda mew'e nesa. Mayũka suanĩ nĩ kenda meke nesa. Neno hilo staarabu likalitoka hapo kwa Arabu, maana Waarabu hukaa staarabu. Ni sisi tumetumikishwa, ingawa tunalipwa, tufanye kazi gani? Tufanye kazi hiyo. Are we together? Naamini wakati huu things were far much worse. Nũndũ ĩvindanĩ yĩĩ, silikalĩ nĩyĩsĩ kũla kw'onthe wathi, nĩ kana ndũkatũmĩwe naĩ. Are we together? Ndũkatũmĩwe kyaũ? Ndũkatũmĩwe naĩ. Ĩvinda yĩu, kũyaĩ mĩao ya ũsũvĩa ngombo. Ateo labda ĩla ya Mose, na kũu wĩ ngombo tene na kyaũ? Na tene. We na ũsyao waũ? Waku. Andũ ma Ngai, ndeto ii itũmanyĩsya ata ũmũnthĩ ithyĩ andũ make? Ethĩwa ũũ nĩw'o Solomoni ũkwĩka kwondũ wa andũ ma Isilaeli amasũvĩe na manya, o na kau syĩndũ imwe kwitũ syĩ woo ta kũtw'ĩkĩthya andũ ngombo, ĩvindanĩ yĩu methonĩ ma Ayuti, hiyo ndio ilikuwa maisha. In fact, twasoma verse 9 na 10, ingawa aliwatumikisha watu wa mataifa, ĩndĩ andũ ma Isilaeli amekalilye ivĩlanĩ sya ũsumbĩ. Amanenga ũtongoi, amanenga kũtũla mbalasi, amanenga kwĩthĩwa mũndũ ũmwe aũngamĩe andũ 1000, ũngĩ aũngamĩe andũ 100, amalikya nthĩnĩ wa maovisi make. Ndaaenda o na vanini alikye andũ ma mbaĩ ĩngĩ ũtongoinĩ. Onthe ala maĩ ũtongoinĩ maĩ andũ ma Isilaeli. No Katari, no Dubai, no Saudi Arabia all over again. The difference now, ala yu meũneena, ala yu meũsema na andũ ma Isilaeli. Ataĩwe Yeova. Yani, imagine nyinyi ni wakuu. The list of the people in the city is still great. Nũndũ ena athũkũmi mamũthũkũmaa. What do these scriptures encourage us, teach us, correct us, and tell us today, andũ ma Ngai? Na nenda kwanania Solomoni na Yesu Kristo, because he is a type of Christ. This is what the Bible says. Yesu alienda kutuandalia makao. Amen. Solomon aliandaa yake huku duniani. Na makao yake at the same, same time ndio hekalu lake. Ataĩwe Yeova. Ũu andũ ma Ngai, ve ĩkalũ yũkĩte. Ve ũtũo wũkĩte kwondũ wa onthe ala mamwĩtĩkĩlile ũla Yesũ Klĩsto. Na nĩ vandũ vaseo, na ethwa ti w'o, ndethwa aĩka ata atũtavya. Unlike andũ ma Isilaeli ĩvindanĩ yĩĩ, ala yu me ĩvindanĩ yoo ya kwona ũseo, maandĩko ma Ngai nĩmotwatha kana ve ũseo wũkĩte. Na nĩngũmũthangaasya twĩyĩkĩe vinya, ve ũseo wĩkĩte ata? Ve ũseo wũkĩte. Ve ũtũo, ve ndũa yũkĩte. Ataĩwe Yeova. Ala mamĩtwĩe nĩmalũngilw'e. Alaĩka ala mathaithaa vau, pamwe na Satani, na ala angĩ onthe yu mekĩtwe kũndũ kũlikangu kwĩ kĩvindu, matesa kwĩyũmĩlya, meteele ũsilĩlo wũke. Walifurushwa. Tutafutiwe sehemu. Ndio maana Satani iko na mathĩna maingĩ. Maana ũtũo ũsu ndakawona kyaũ? Ndakawona ĩngĩ. Kĩla kĩvĩla wekalaa ndakakyona ĩngĩ. Onthe na ala alaĩka onthe mamũleile Ngai ndakamona ĩngĩ, nũndũ andũ ma Ngai ve ũtũo wĩkĩte ata? Ũtweteele. Ataĩwe Yeova. Ĩvindanĩ yĩu tũtenamba ũvika vo, maandĩko ma Ngai nĩmatwony'a Yeova nũtũseũvĩsye o na security, nũtũseũvĩsye ndũa sya ũsũvĩo. The Bible says in the book of Proverbs chapter 18 verse 10, "The name of the Lord is a strong tower, the righteous run into it and they are safe." Andũ ma Ngai, we have storehouses. Bado hatujafika, lakini tumeanza kuzifurahia tukiwa duniani hii. Asifiwe Yesu Kristo. Na si kufurahia tumsahau Mungu, ni kufurahia zikuwe standby, maana wakati unakuja tutaingia kule milele na wapi? Na milele. Ataĩwe Yeova. Nĩtwĩkĩe vinya ũmũnthĩ. Ĩtavye ngoonĩ yaku, you have a storehouse from the Lord. Jiambie you have a storehouse from the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. Andũ ma Ngai, you may think you are broke. You may think you have no help. You may think you have no strength. But God's storehouse is next to you. Wherever you are, God is with you, the maker of heaven and earth. Hata iwe Yehova. Kuna wakati wanafunzi wa Yesu walimwendea, wakamwambia, "Hawa watu waambie wakatafute chakula, maana hapa tulipo hakuna chakula." Yesu akawaambia, "Manengei lĩu inyw'ĩ." Sasa andũ aa maingĩvĩte twĩmanenga lĩu umĩte va? Asifiwe Yesu Kristo. Ndikwona ta maĩ andũ 5,000, aũme 5,000, aingĩ ta makĩtie kwĩyosa, na mayete vau na meyongela. Ũndũ kũu syathĩnĩ meyĩka ata? Meyongela. But the Bible says, osie kĩla kĩmũtũ kyaĩ vo, na ala makũyũ aĩ vo, maĩ vo, na atũnga mũvea, na lĩu wauma kũla lĩu wumaa, na andũ ma Isilaeli meka ata? Maya. Na wambia leo, tũthaithaa Ngai wauvisye lĩu kuma ĩtunĩ. Wasoma ĩvukunĩ za Savuli, wanasema hawa watu wa Israeli wakiwa kũla weũnĩ walikula chakula cha malaika. They ate the bread of angels. Yani, kwa sũanĩa, wako weũnĩ, kũndũ kũmũ na kũthũku, lakini Mungu anawanyeshea chakula ya high table ya malaika. Yani, no wone wĩna maisha momũ, kaĩ no wĩsaa nesa, hata iwe Yeova. Aĩ no wone wĩna maisha momũ, kaĩ no ũkomaa nesa, hata iwe Yeova. Kaĩ no wone wĩ yalatanĩ, kaĩ no wumalũkaa wĩ mwĩanĩu na wĩ mũsu, aĩ mũtwaano waku no unje. Andũ aingĩ mavithaa mathĩna moo na mbesa syao syoo. Ũkesa kwĩthĩa vaa ĩũlũ vai mũndũ ve mũtwaano mũseo, ĩndĩ kũya ĩtina nĩ kaũ mwaũ mũthei. No visa wanatuchora andũ ma Ngai. Eka ngũĩkĩe vinya yalatanĩ, nĩvo Yeova ũtonasya syama syake. Amen. Kwa hivyo, hata kama uko katika hiyo sehemu, nakwambia siku moja utaikumbuka. Not in regret, lakini ukiimiss. Nĩ andũ meana mekalaa nthĩ, ona kau nĩmasasya wana woo waĩ mũthũku, makambĩa ũlilikana ũndũ matindaa mathekete na mathina, ona mayĩw'a nzaa. Ũndũ masembaa kũũ na kw'onthe, ũndũ mathambaa ũsĩnĩ me athei, aũme kana eĩtu. Malilikanaa maisha ũsu ma ũtumanu na mathasya kwaĩ mo mamisi, lakini maisha asu ko maĩ mathũku. Maĩsaa ĩndĩ mavavaĩ matheũkye. Maĩsaa maiũ matheũkye. Na makomana na ngima, nũndũ andũ ma ĩvinda yĩĩ makomanaa na chavati. Ngima yaĩ mũo. Atewe Yeova. Lakini nĩmalilikana ũndũ matindanasya ĩmwe nũndũ mavũa ngũĩ. Nũndũ masembaa na maitũlũla Kenya ĩno yonthe, na makenũka mũsyĩ sya wĩtho onthe kĩkuthu kĩnene kya anake na makekĩwa ũsũũ makanyw'a. Because they remember some wonderful things. I tell you, onethwa wĩ weũnĩ, hata ukajihisi katika weũ, God provides even in the desert. Na nimetambua jambo kuhusu Mungu. Ĩla ũvata wa ũkwata nĩw'o ũkũnengae ũlĩu. So, na nĩ mavinda meana andũ ma Isilaeli ĩla mew'aa waũnĩ. Ĩla mew'aa waũnĩ nĩw'o wamamanthĩa kyaũ? Kĩw'ũ. Hata iwe Yeova. Ĩla mew'aa waũnĩ nĩw'o wamonea kĩw'ũ. God is faithful. God is faithful. Hii itashikilia in case of eventualities. Twĩna ũtũo wũkĩte katika jina la Yesu, yĩkĩe vinya. Hata iwe Yeova. Na ĩndĩ ũndũ wa mwiso, aliwatumikisha watu. Do you know what the Bible says about Christians? What the Bible says about Christians? Malaika wako huko kututumikia. Malaika wako huko kututumikia. Malaika wako huko kututumikia. Wameitwa fire, messengers of fire. Their work is to take care of the anointed servants of God, ambapo ni mimi na nani? Na wewe. Hata iwe Yeova. I'm trying to look for this verse that says angels have been put there to serve us and to seek our welfare. Praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. In the book of Hebrews, Evelania, mũsoa wa mbee, nĩ kĩlungu kya mbee na kya kelĩ, njĩsĩ nĩ mũsoa ũsu wĩva. No lilikano ũyũ na nĩelekethwa no mantha. Mũndũ nĩ kyaũ? Verse 6 va chapter 2. Ndiwona ũyu. Ũkai tũthi tũmũtavye Ngai waitũ, tũmũtaĩe Ngai waitũ nyũmbanĩ yake. Vai vangĩ vambĩw'ĩthĩtye mũyo ũmbano wa andũ make. Ũkai, ũkai tũthi taĩe Ngai waitũ nyũmbanĩ yake. Vai vangĩ na wĩw'ĩthĩtye mũyo ta ũmbano wa andũ make. Vala ngwona ngewa ya alaĩka kĩlungu kya kelĩ, maandĩko ma Ngai masya, nũndũ ethĩwa ndeto ĩla yaneeniwe nĩ alaĩka yaĩ nũmũ, na kĩla ĩvĩtyo na kũlea kwĩw'a kũsyosie ĩtuvi yasyo ĩlũngalu, ithyĩ tũkavonoka ata twavũthya ũtangĩĩo ũnenevete too? Ngai nake akĩkũsĩĩa vamwe na syama na moseng'yo na mavinya ma mĩthemba mingĩ na mĩthĩnzĩo ya Veva Mũtheu kwĩanana na kwenda kwake. Verse 5, nũndũ ndaaia nthĩ ĩla yũkĩte ĩtheo wa alaĩka, ĩndĩ tũneenaa ũvoo wayo. Ĩndĩ mũndũ ũmwe aĩ na ũkũsĩ vandũ vamwe ayasya, mũndũ nĩ kyaũ ũndũ ũmũlilikanaa? Kana mwana wa mũndũ ũndũ ũthi vala ũĩ? Nĩwamũtwie ĩthukĩĩsye mũnini ĩvinda kwĩ alaĩka, nĩwamwĩkĩie ngovia ya ũsumbĩ ya ndaĩa na nguma, na wamwia ĩũlũ wa mawĩa maku, na nĩwamwiie syĩndũ syonthe wĩnyivyonĩ ungu wa nyaĩĩ syake. Na ngewa ya alaĩka ĩthivika vau. Verse 9, ĩndĩ nĩtũũmwona Yesũ, ũla waniniviw'e ĩvinda kwĩ alaĩka, kwondũ wa mathĩna ma kĩkw'ũ, eekĩtwe ngovia ya ũsumbĩ na ndaĩa na nguma, nĩ kana kwondũ wa mumo wa Ngai asame kĩkw'ũ vandũ va kĩla mũndũ. Praise the Lord. This verse imenipotelea sana. The Bible says angels are servants of God, of God's people. Hiyo imenipita. Hasina bahati. 1:14, what does 1:14 say? Asu onthe ti, thank you. Ĩndĩ nĩ wĩva wa alaĩka ũla o na ĩvinda yĩva weeiwe, ĩkala ngalĩ ya kw'oko kwakwa kwa aũme, mũvaka natw'a amaitha maku kavĩla ka nyaĩĩ syaku? Praise the Lord. Verse 14, asu onthe ti maveva ma ũthũkũmi ala matũmĩtwe kũthũkũma kwondũ wa ala makatiĩwa kyaũ? Ũtangĩĩo. Can you imagine that? Asu onthe ti maveva, ti alaĩka yu, ma ũthũkũmi ala matũmĩtwe kũthũkũma kwondũ wa ala makatiĩwa kyaũ? Vaa ve na andũ matiĩwe ũtangĩĩo vaa? Nyie nĩ ũmwe wa Yesũ Klĩsto. We wĩ ũmwe wa Yesũ Klĩsto. Aĩ nĩkũtavya, ngombo syaku ti sya nyama na nthakame. Ngombo syaku nĩ sya kyeni na mwaki, na siyĩtwe kwondũ wakwa na kwondũ waku. Andũ ma Ngai, nĩnĩsĩ it is very popular ĩvindanĩ yĩĩ, Pentecostal popularity, kwasya nũkyamĩwe nĩ mũmaitha. Amwe maneena ũu makĩmantha comforters, makĩmantha sympathizers. Nĩnĩkyamĩwe, nĩnĩkĩtwe. But if that verse is true, ve alaĩka assigned to you kwondũ wa ũkũsũvĩa. And ũsũvĩo ũsu nĩ wa tene na kyaũ? Na tene. I think before we begin complaining about how many problems we have, hebu let us thank God that already we are being protected by servants called angels who are greater in power, who are greater in knowledge. Ndikwona mũoi ũkĩlya mũlaĩka ũĩ. Ndikwona mũoi ũkĩlya mũlaĩka ũĩ. Ndikwona mũti wa kĩunya ũkĩlya mũlaĩka ũĩ. Wenda kuwa ndio hali yako sio nzuri, lakini sio lazima ujitafutie sympathizers kwa kusema ũoi na kwĩkwa. I think andũ ma Ngai ĩvinda ya kwambata level nĩyeka ata, nĩyavika. Na ngĩkĩa vaa nĩ Yeova e vamwe nao nakwa, hata kama hali yako ni duni aje, andũ ma Ngai. Na nĩngwona Yesũ Klĩsto atanakĩa kũvetanĩwa na ũkya. Mwana wa Ngai atanakĩa kũvetanĩwa na kyaũ? Na ũkya. Asyaĩwe va? Asyaĩwe nĩ mũndũ vundi. Mavundi mai kĩndũ, nĩmaleawa na aka. Keletu ona katesĩwe mũũme, matukũnĩ andũ masembea ma socialite. Na ĩvinda ya kwĩtava, mambĩa kwĩvitha nũndũ ũndũ ũla mekaa ndwendanasya na mĩao na mĩtũo ya andũ mao moo, nũndũ nĩwĩtavĩte ate mũtwae. Nĩwĩtavĩte ate kyaũ? Ate mũtwae. Na Ngai kĩu kĩyatuma asya Yesũ Klĩsto ndakasyawe, nĩ nĩkwĩthwa nũkwĩkĩwa nthoni. Na avikĩa kũsyawa, mathi kũya kwĩtawa Yelusaleme, Mbethilehemu, kana kasyawa vau nza kwa indo. Nũndũ ũthei ndwaĩ va, na kĩu kĩyamũsitua Ngai. Kĩyamũsitua ona vanini. Na ala ma mbee mokie ũmona, ti inyia mũũme, ti inyia mũka, ti makasini mamwetee vambasi. Ala mokie ũmona ma mbee nĩ aithi, andũ ma Ngai. Ethwa kyu kĩyatelemya Ngai, kĩla kĩtuma tũtelemw'a nĩ hali sitũ nĩ kyaũ? Na no tũya na tũkevw'ĩka. Ona kakũthũkya ũvoo, ona kau nĩwookie kwonekana ala andũ oĩ mayũka mamũnenga mĩio yĩ vata, mookie na ũthũku nũndũ Elote nĩwamaatĩĩe nĩ kenda amanthe kũmũaa. Jesus Christ alikuwa refugee, andũ ma Ngai. Umezaliwa huku nthĩ ya inyaku, ya ĩthe waku, mbona wĩ o kavaa wĩ na kĩndũ kyaku? Na for 5, 6, 7 years walikaa nchi ya Misri kama ma refugees, na ĩla masyokie, mayasyoka city, masyokie kĩĩmanĩ, mashambani, nthĩ yĩtawa ya Nasaleti. Na Yesũ eanĩa Nasaleti, nthĩ yĩ ĩtina mũno, andũ mamĩvũthasya. Na esa kwĩana, ona ndatelemw'a nĩ kwĩthwa nde na ũtũo. Maandĩko ma Ngai masya, mbĩwa syĩ kyaũ? Syĩ maima. Na syĩ kyaũ? Syĩ ndala. Ĩndĩ mwana wa mũndũ nde na vandũ wia mũtwe wao wake, nde na ũkomo. Kwa ndavye, kwa ndavye, we wĩ vala wĩ, wĩ wa kwĩwĩa kĩwĩu mbĩwa yĩ kĩthimanĩ. Mbona wĩ kavala wĩ na ĩvula? Praise the Lord. Yani, wĩ wa kwĩwĩa kĩwĩu kasũni ke ndalanĩ. Mbona you are far much better off? Kyu kĩyamũtelemya Yesũ Klĩsto. Atewe Yeova. Na avikĩa kũkw'a, akw'a kĩkw'ũ kyaĩ nthoni mũno. Ĩthe twendaa ikuũ syĩ na WhatsApp. Na tũalambĩlĩ kenda mũndũ athikwe nesa. Lakini athikiwe mbũanĩ ya ũmanthwa. Ndũanĩ ya ũmanthwa. Na akw'a kĩkw'ũ kyaĩ nthoni mũno, andũ ma Ngai. Andũ mamũlea na onthe mamũkaĩa na mamũtia. We mwana waku nũmũtia. Ve mavinda mavika mwana waku ũkeka ata? Ũkamũtia nũndũ wa andũ. Nĩ kenda mekakwone ta wile ũtake. Ĩ, o nakwa ndimwĩsĩ, akw'e nĩwe ũnemanthe kĩkw'ũ kyĩva? Kĩkw'ũ kyu. Etha mũndũ asu onthe mayamũtelemya Ngai. Nongi atũvikĩsye kyaũ? Ũtangĩĩo. Vatikaethĩwe mũndũ wĩ ĩũlũ na ũngĩ wĩ nthĩ ũtona ũtangĩĩo. Vatikaethĩwe mũndũ wĩ mũsyĩ na ũngĩ ũte mũsyĩ waĩ kyaũ? Na ũtangĩĩo. Vatikaethĩwe na mũndũ ũvunie na mũndũ wĩw'aa nzaa ũtatangĩĩwa. Vaikaethĩwe na mũndũ ũnyusaa nzeo ũwĩanĩwe na ũngĩ wĩ waũni ũtatangĩĩwa. Yaani, alifanya hayo yote ili watu wote waweze kufikiwa. Andũ ma Ngai, your situation is better off. Furthermore, because that God is with you. Praise the Lord. That is what we have in Christ Jesus today. Ĩyĩkĩe vinya. Be strong in the Lord. Amekutafutia makao, wakati huu bado tungali hai, atakuonea makao in Jesus' name. Nũkũkwonea, nũndũ nĩwĩsĩ mathĩna ala me mũsyĩ wĩva ũsu. Nĩwĩsĩ mavata ala me mũsyĩ wĩva, na kũvikĩa kũmwĩkĩa mwene nĩkwetele. God, I will wait for you. Na nĩngũtaanĩsya na kũwetanga andũ. Yeova already nĩwĩsĩ. Ethwa nĩ yaoi, no wĩkĩte ata? No wĩsĩ. Ethwa nĩ mambinza, already no wĩkĩte ata? No wĩsĩ. Yani, we lũvika vandũ methĩ ala ũiaa ũtukũ, mavike mwisho, mbee wa vu Yeova ndikeka ata? Ndikaĩa, ndikaĩa ĩngĩ. Yu manthĩe. Ate we Yeova. Ĩka ata? Manthĩe. Navikie vandũ neka ũvothea nyũmba. Tindaa nĩ katolonĩ, na mosaa mũno, ona moyamona nĩ mũmosu. Andũ mang'eng'eta makavoa, makewa nĩ mothĩny'a vasita. Nĩmakũnawa mũno. Pastor ũũ wenyu atindaa nĩ mũmosu mũno, nĩwathekevie atumĩa ĩmwe momũthĩny'a. Sasa nĩmombĩsũva pastor ya. Na kũu wendaa nĩtwalea, ndwĩthi. Ngĩvothea ũtũo nginya nasya mbee wa vau Yeova nyie nĩnatĩa kũya. Ngĩvothea nyũmba nĩnaeka. Etha nĩkoka yĩke ata? Okay. Na ndivikie. Come on. Ethwa nĩnooniwe ũseo wĩanu nata kwenyu. Ate we Yeova. Mwamwĩkwatĩei. Mwamwĩkwatĩei. Ũtũo wĩ nake. Ũsũvĩo wĩ nake. Alaĩka ma kũsũvĩa me o va? Me o vo. You have everything you need in the name of Jesus Christ. Ĩyĩkĩe vinya. Ate we Yeova. You are secure. Na soma mũsoa ũsu ũkona nthĩnĩ wa Yesũ. O tondũ mũndũ ũsu wĩkĩe andũ ma Isilaeli, o naku no wĩkĩtwe. Mwĩkwatye ti mũkengani. Let us pray together. Ninakushukuru Bwana, maana Solomon aliwatafutia watu wake makao. Naam, najua kuna makao yanatungoja mbinguni, lakini tungali duniani hii kulingana na mapenzi yako mwenyewe. Mungu, unajua haikuletei sifa na utukufu tukichekelewa na watu. Wajua haikuletei sifa na utukufu wanapotucheka na kutusumbua na kutudunisha, wakitusema, Bwana, maneno ya dhihaka na dharau, maana ni wewe wanadharau. Bwana, bila hakika watu wako watapata pahali, sehemu nzuri tena ya amani ya kufanya makao. Wewe si muongo, tukitumaini makao mema zaidi ambayo yanatungoja mbinguni. I thank you because there are storehouses upon storehouses umewekea watu wako. Hata wacha manna from heaven. Ũthwii w'onthe nthĩ ĩno nĩ waku Yeova. Na kĩla mũndũ mũthwii, onethwa no Yeova no mũsũvĩi wa syĩndũ syaku mwene, lĩu waku, visi wa syana, ngũa sya kwĩkĩa, vati vala ĩtauma mũsumbĩ Mwĩai. Nĩwĩsĩ, na tũyũkĩa kũthi ũmantha, ĩndĩ ũmanthinĩ nue ũkethĩwa vamwe naitũ. In times of need, you will not fail, mighty and everlasting God. Ĩla waũni wĩtũkwata, aĩ nĩwo tũkona kĩw'ũ, Ngai mũnene. Yĩla nzaa twĩtũkwata, nĩwo tũkona lĩu. Na ũla ũkaiwa mbee witũ, twĩtũnga mũvea kwondũ waw'o, in the name of Jesus. Ũtaĩwe Ngai witũ, nĩ lĩu ũla wĩiwa mesanĩ mbee wa andũ maku. Tũmanyĩsye kwĩthĩwa na ngoo ya mũvea. Finally, Yeova, nĩtũnga mũvea nũndũ twĩ na asũvĩi me vinya mũno, ma kĩpawa, mathonokete maveva ma nthĩ ĩno. Nĩtũnga mũvea nũndũ nĩwĩsĩ manjini mekw'o. Nĩtũnga mũvea nũndũ nĩwĩsĩ ve andũ mesene na maveva. Ve na ma Illuminati, ve na ma Freemason. Nĩwĩsĩ andũ ala metawa aũti ma kĩunya na aoi. Ndwaenda kwĩthwa ũtamesĩ, Ngai witũ, nũndũ asu onthe nĩ maveva makũtiie na mathũka na mathi ũtee, na matũmĩkaa kĩvindunĩ kũthusya andũ ma nthĩ ĩno. Ĩndĩ andũ maku mati oka, me na asũvĩi ma mwaki na kyeni mamathyũlũlũkaa. Na Yeova, yu nĩnavotha andũ maku matanĩsye na kwĩmakĩa kwingĩ kũkaa maimantha sympathizers. Ĩngĩ mokaa kũka nũndũ nĩmomantha mwethya wa ũmenana. Lakini yu Yeova, tũvetange vo, tũnenge upgrade. Twĩsĩ kana ndwĩ mũkengani, kana ũsũvĩo twĩ naw'o umewatumikisha malaika kwa ajili ya Wakristo. Umewatumikisha malaika kwa ajili ya Kristo. Na hii yote iliwezekana maana Yesu alijifanya binadamu, akaishi nasi na akapaa mbinguni. Sisi tumechukua mfano wake, tunarithi his security. Mungu, nimeongea malaika na walinde watu wako mchana na usiku, in Jesus' name. Kuwalinda Bwana, ili Bwana, maafa ya kila aina isiwapate. Ewe Bwana, malaika hawa wawe na panga za moto za kuharibu na kukatakata, kusambaratisha na kugeuza kila neno, kila nia, kila tendo ambalo limewekwa kwa ajili ya kusambaratisha na kusumbua watu wako. Na wataogopa wakikimbia mbele zetu. Bwana, waonekane hao malaika wa nguvu, tena na wa utukufu, mchana na usiku. Ona Yeova twona ũndũ ona wĩva, tũmanye already no wĩsĩ. Ona twĩw'a ndeto silye ona syĩva, tũmanye no wĩsĩ. Ona twona tũkyamĩwe kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, twĩthwe twĩanĩwe kana no wĩsĩ. Ngai ũla ũtũaa tene na tene, ndũtũtia na ndũtwathũkĩa. Ĩyose ndaĩa, na ĩyose nguma. Wathimo mbona nĩwatũvikĩa ũmũnthĩ ndeto syaku nzeo. Twonewe nesa nue. Twaomba tukiamini katika jina la Yesu, amina. God bless you. Tupigie Bwana mikono. Nĩ Ngai mwĩkĩku. Amen. Tũthũvika vau. Ĩvinda ya ngetha nĩyũkĩte, wĩa wa